Inn 7 er aswar, mersi ou pe get linformasion lor MBC. Dan laktialite azordi, 17 tonn dizel inn fini ponpe depi de bato taiwane dan Bain des Dames. Loperasion ponpaz pe kontigne. Helicopter Squadron lapolis pe lev sa bann container delwil lour la depi sa bann bato la. Azordi, bann kretien inn koumans zot karem 40 zour avek Merkredi de Sann. Nou pou koz lor sinbolism sa zour la dan sa zournal la. Moris, so kanpagn promosionel pou met an valer nou pei dan Lafrik disid pe kontigne. Selon MTPA, mision la li pozitif ziska prezan pou pozisionn Moris kom enn destinasion premie swa. Ek deor, bann sanksion mondial kont Larisi pe kontigne. Labank Mondial inn anons enn ed irzans 3 miliar dolar pou ed Likrenn. Madam, misie, bonswar. Johnson Rousty pou fer prosin sef komiser dan Lasanble Rezional dan Rodrig pandan 2 an. Answit, pou trwa prosenn lane, se François Grandcourt ki pou fer sef komiser. Bann lider Lalians Rodrige ek Lalians UPR, MIR, MMR inn sign enn lakor azordi apremidi apre zot konferans de pres. Dezorme, sa de lalians la inn zwenn kom enn sel group, zot apel Lalians Liberasion. Daniel Haiti. Bann dokiman ki'nn signe dan Le Resif, dan Kavern Provert, sa merkredi apremidi la, vinn sel lakor sa de lalians la, ki'nn vinn asterla enn koalision ki pou diriz sinkiem Lasanble Rezional Rodrig apre eleksion le 27 fevriye pase. Dapre sa lakor la, Johnson Rousty pou sef komiser ant 2022 ek 2024. Nou pou donn nou kouraz e nou volonte e nou kapasite de travay pou nou deliver. E enn de bann sekter kot nou pou deliver, ki nou promet, se sa sekter delo, kot nou pou antam bann reform, an konsiltasion avek tou bann partner sosial e nou bann partner dan lalians, pou nou fer Rodrige gagn delo dan enn fason satisfezant. Dapre lakor Le Resif, François Grandcourt pou vinn answit sef komiser. Nou ena enn gro mision e mwa mo dir ki li inportan ki nou fer sa ansam avek lepep. Hein? Nou ena enn politik kot nou anvi fer kiksoz pou lepep, me avek lepep, kot bann desizion gagn pran avek lepep. Lasanble Rezional pou ena kouma prezidan Christian Léopold, ki zot apel le père de la réunification. Louis-Ange Perrine pou nimero 3 dan nouvo lotorite rezional. Pou ena enn madam komiser, Christiana Gatt, pou devwal bann lezot non pandan prestasion serman ki'nn prevwar dan Port Mathurin le 5 mars prosin. Loperasion ponpaz dizel pe kontigne lor de bato taiwane ki finn eswe dan Bain des Dames. Ayer swar, anviron 17 tonn ti fini ponpe. Sinon, apart sa lexersis la, priorite salvage team se tir bann pwason ki'nn gate e ki'nn melanze avek bann lezot prodwi lor sa bato la, kan zot pe prodwir enn gaz toksik. Selon MPA, tou bann zafer lor sa de bato la pou fini tire disi sa wikenn la. Le pwin avek Madvi Jagarnath. Ayer swar, anviron 17 tonn dizel ti ponpe depi de bato de pes dan Bain des Dames. Loperasion ponpaz pe kontigne, letan li stab e tou sou kontrol, nou aprann de kote Mauritius Ports Authority. Apart lexersis ponpaz, priorite salvage team ki oper sou direksion MPA, se retir bann pwason ki finn gate e ki finn melanze avek lezot prodwi ki pe degaz enn gaz toksik. Bann prekosion neseser pe pran dan sa sans la. Stratezi aktiel ki salvage team inn dir nou zot pe fer, se ki zot pou donn priorite pou, biensir, retir tou le polian avan, e dezieman, le pwason. Parski ena boukou pwason lor sa de salitie la, e zot koumans pouri. Donk, ena bann emision gaz, ena bann simis ki'nn met sir plas pou, koumadir, nou zer sa. Pou le moman, biensir, tou sou kontrol. Previzion letan etan favorab pou bann prosin zour, tou port a krwar ki sa de bato de pes la, zot pou degaze de zot konteni sa wikenn la. Lefe ki bato la inpe antraver, li pran inpe plis letan e li boukou pli teknik pou tir lesans la, me li pe marse, donk sapo o salvage e a lapolis. Pli inportan pou nou, se ki nou fer enn target pou nou reysi fini tousala disi le wikenn. Nou'nn gagn enn ti lavantaz ki letan e stab, Nou pa pe ena okenn risk de siklonn pou set semenn. Donk, lide, se retir maximum diesel posib. Tou le sistem mobilize otour bato, zis an ka ena enn stres, me pou le moman, pa'nn gagn okenn. Donk, sakenn pe fer so travay profesionelman. Nou rapel ki Weng Heng Dor, pli gro de trwa bato de pes ki ti eswe li dan Pointe Sable, finn remorke ziska lepor. FV Man Yu Feng ek FV Man Yu Weng, zot finn kwinse dan Bain des Dames depi merkredi 23 fevriye dernie. Azordi aswar, MBC pe propoz ou enn lemision lor expedision siantifik ki Moris inn fer dan bann lil Chagos. Ou pou kapav viv sa moman istorik la, kot pavion Moris ti pe flote lor Peros Banhos. Se enn emision realize par Claudette Geoffroy Gadevadou avek bann zimaz Vishal Sibcharan. Anou get enn avangou. Pou premie fwa depi lindepandans, enn delegasion Moris finn kapav poz lipie lor Chagos san eskort britanik. Kadrikolor pe flot dezorme lor Peros Banhos, Salomon ek Blenheim Reef. Zordi aswar, nou pou rakont ou sa vwayaz istorik de 14 zour la. Enn vwayaz emosionelman boulversan pou bann Chagosien. A dekouvrir osi la riche biodiversite de sa larsipel la. On a posé les pieds aux Chagos, lor MBC 1, MBC 7, apre zournal televize. Apre enn parkour 80 kilomet, etidian morisien Komal Lutchun, ki ti dan Likrenn, inn resi al dan pei Pologn yer apremidi. Li sipoze ariv dan Moris sa wikenn la. Antretan, lanbasader Moris dan Larisi pe res an kontak avek bann lezot Morisien ki touzour an Ikrenn ek pe kontign fer bann demars pou ki bann la kapav al ver bann lezot pei. Christelle Lebras. Se enn papa ki soulaze ek bien kontan. Apre 6 zour traka, Manoj Lutchun kapav anfin respire. So garson, Komal Lutchun, finn regagn frontier Lapologn. Vreman, li enn gran soulazman kom enn paran. Ti bizin trouv enn mwayin pou amenn zanfan la. E le pli gran problem, sete transpor a Ikrenn. La, zanfan la inn bizin trase, nou kapav dir, avek so bann kamarad etidian somalien. Lerla inn resi rant dan enn ti transpor, sorti Dnipro, inn ziska lor frontier Pologn. E la, kan linn vini, linn bizin mars pre 80 kilomet apie, avek so valiz, ek so sak, e linn resi trase dan sa freser la, ena lanez laba, linn trase dousman, dousman, zot mars pre, kapav dir ou 13 er tan ou 14 er tan, pou konplet sa traze la, apie. E linn resi ariv laba. Zis mo tir sapo a la solidarite morisienn, ki mo ena enn misie ki apel Kevin ek enn misie ki apel Soubam, ki mo pa konn zot, zot anonim pou mwa, me zot inn roul 700 kilomet pou vinn sers mo zanfan. Zot finn atann 3 zour andeor frontier. Zot finn atann mo zanfan e zot pe fer tou pou tou ki osito ki otorite polone pou larg zanfan la, zot pou pran zanfan la, pou akeyir li kot zot. An tan normal, se li ki asir sekirite bann VVIP. Me dan sa moman insertitid la, li finn kapav kont lor soutien presie so bann koleg ek tou bann Morisien. Nou pa'nn kapav fer gran soz, me selman, on dire nou'nn eseye o biro isi, ki get so moral, kwa. Nou'nn asiste li dan lafason ki nou kapav, dan nou kapasite profesionel ki nou kapav, nou'nn ed li isi. Me li, personelman, li pa'nn montre okenn sign de febles, li ena enn determinasion extraordiner. Komal Lutchun pe etidie pou li vinn dantis dan Dnipro, dan Likrenn, depi 3 an. Pe atann so retour dan Moris sa wikenn la. De so kote, Kevin Alagapen ek so fami finn kapav trouv enn refiz dan enn lot rezion dan Likrenn. Zot an sekirite, se seki afirm anbasader de Moris dan Risi, Dokter Chandan Janki. Misie Kevin, li fek koz avek mwa la, li oke, li resi bouze, li ariv dan enn lot landrwa. Misie Kevin, li an kontak avek mwa pou li kapav al ver lafrontier de Likrenn pou li kapav cross over. Ena enn etidiant, li, li pe dir mwa li pou res an plas parski li pa le pran risk pou bouze. E nou osi an kontak avek boukou bann Morisien, zot fami, zot madam, zot zanfan, zot boparan, ki bann la osi pe anvi bouze al ver bann frontier Likrenn pou kapav cross over, swa pou al an Roumani, Slovaki, oubien pou al an Pologn. Bann seki ena enn pros dan Likrenn e ki pa finn kontakte lanbasad dan Moris dan Risi ziska aster la, zot kapav touzour fer li lor nimero +79 25 66 58 460. E sinon, enn semenn apre lansman invazion ris an Ikrenn, plis ki 677 000 dimoun inn sove e ki'nn al refizie zot dan bann lot pei, e ziska zordi, 360 sivil inn mor. Labank Mondial inn anons enn led dirzans 3 miliar dolar pou Likrenn. Joe Biden, prezidan Lamerik, inn anons fermtir lespas aerien amerikin a bann avion ris. Antretan, bann nouvo sanksion ekonomik kont Larisi pe kontign tonbe. Bann konstrikter otomobil kouma BMW, Ford, Volkswagen ek Jaguar pe aret zot bann aktivite dan Larisi. Dan kad fet Maha Shivaratri, ti ena lapriyer Char Peher ki Pooja yer swar dan bann tanp. Bann ritiel inn fer an kat seans. Zot ti koumanse 6 er aswar yer e zot inn fini azordi gramatin dan Shiv Shankar Mandir Shivalaya Association dan Kantorel. Premie Minis finn partisip a bann lapriyer. Silvana Parimamon, Rupesh Naojota. Om Bhadevasya tva savitoh prasavessino rava. Enn lanwit ki devwal bann sekre pouvwar metriz personel. Char Peher ki Pooja permet a bann devo pa dormi depi soley kouse ziska li leve, an kominion avek Shiva. Maha Shivaratri temwagn enn renouvo spiritiel. Dan Shiv Shankar Mandir, Kantorel, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn vers lo sakre lor Shivling, enn ritiel milener. Isi, kouma dan bann lezot tanp, sa lane la, finn ena restriksion lor kantite dimoun ek finn respekte bann zes baryer ki pa'nn diminie ferver kat letap lapriyer, sakenn enn dire 3 er tan. Resitasion bann sante pie ek bann verse sakre inn osi rezonn dan Harihara Devasthanam, 16em mil, kouma dan leker bann devo ki ti pe rapros zot de plis an plis avek seli ki osi koni kouma Mahadev. Dan Ganga Talao, sou lorganizasion Hindu Mahasabha, finn osi invok benediksion Shiva pou liber bann devo de zot bann per, tou bann difikilte avek lafors. Bann fidel dan Sagar Shiv Mandir, Poste de Flacq, finn osi abandonn zot a lasazes a seli ki'nn sov zot plis ki enn fwa. Vayasvate pradisah santumyaham maha. Maha Shivaratri res enn lanwit kot pran konsians, dekouvert proteksion divinn ki pa kit nou zame, bizin zis rekonet li avek leker ek dan bann mantra. Azordi se merkredi de Sandr, sa zour la reprezant koumansman karem kretien. Finn ena enn lames spesial dan bann parwas dan pei azordi pou mark sa karem la. Dan reportaz ki pe swiv, nou pe koz lor linportans sa lames la ek lor sinbolism merkredi de Sandr. Candy Mangra. Sa gramatin la, bann fidel finn et marke par lesandr, enn zes ki mark le debi di karem kretien. La Covid-19 obliz, bann fidel finn resevwar lesandr diferaman. Bann lasann ki finn provenir de ramo itilize lor di Dimans de Ramo lane dernier. Nou finn ena wit selebrasion dan nou parwas e ki finn permet bann parwasien partisipe. Nou kapav ena 50 dimoun alexteryer osi. Epi, E ena enn de bann fami ki pran lesann pou amenn dan zot lakaz pou met bann personn, sirtou bann personn ki malad, ki pa kapav vini. Sak ane, nou repran preske mem Levanzil. Li demann nou trwa zafer dan Levanzil: lomonn, lapriyer e lezenn. Trwa pwin inportan. Zezi dir nou koumsa, kan nou viv lomonn, par exanp, ke ta min gos ignor seki donn ta min drwat. Par ce geste débute aussi un nouveau chapitre dan relasion ant Bondie ek bann fidel. Sa res enn bel zafer pou mwa. Si mo pa met sa, mo pa kapav tini mo karem. La, zordi, mo santi mwa ere, mo kapav tini mo karem. Mercredi des Cendres, c'est le départ de la conversion, du pardon, surtout de nos remises en cause de nos vies de chrétiens. Kouma dir dan Zak sapit 2, verse 26, kouma to lekor bizin to lam pou li existe, nou lafwa, li bizin bann zev pou li existe. Nou toultan konsakre letan avek Die, me la, se enn moman pou ki nou al plis ver li, nou demann li pardon, nou demann li pardon ek nou exprim nou, nou donn li tou nou letan. Dan bann lakaz, zordi aswar, bann fami pou retrouv zot pou enn tan priyer ek seminn ansam pandan 40 zour. Mision pozitiv ziska prezan konsernan kanpagn promosionel pou repozisionn Moris kom enn destinasion premie swa. Ena enn delegasion morisienn dirize par Mauritius Tourism Promotion Authority ki aktielman dan Lafrik disid pou sa kanpagn la. Moris pe osi vant li lor so bann atou dan Meet Africa Fair, enn salon pou bann rankont ant bann biznes. Bann detay lor sa kanpagn la avek Willy Naumva ek Mantasha Gourou. Promosion destinasion morisienn, li enn bann priorite bann otorite pou stimil krwasans dan tou bann sekter aktivite. Dan Lafrik di Sid aktielman, bann partener lindistri touristik morisienn pe travay pou rekonkerir sa marse la, e sa atraver de evennman ki bien inportan: bann roadshow atraver bann prinsipal vil sa parti kontinan la, ek partisipasion morisienn dan Meet Africa Fair. Lebi se pou promouvwar nou destinasion pandan sezon ba. Sa kanpagn de promosion an Afrik di Sid konport de vole. Le premie vole, li ti extrememan inportan pou bann partener de lindistri Moris deplase, vinn zwenn bann azan de vwayaz isi. Nou pe koz anviron 600 azan de vwayaz ki nou zwenn a Joburg, o Kap e a Durban, ki pou permet nou remet Lil Moris lor radar touristik. Apre, le deziem vole, se nou prezans lor salon Meeting Africa pou stimil le marse group e incentive, sirtou ki tre inportan pou lasezon bas. Nou demer tre optimis avek bann mezir ki nou pe pran, ki le marse sidafrikin pou redemare, sirtou ki lakonpagni nasional pe ogmant so kapasite sir le marse. Parmi bann viziter kle o stand morisien sa semenn la, ti ena minis tourism Lafrik di Sid, finn aksantie leleman konfians e kooperasion rezional. Deor, dan lest Lostrali, bann lapli toransiel depi plizier zour pe obliz bann abitan evakie. Bann dimoun pe bizin al kasiet lor bann pon ou lor bann lakaz. Bann otorite pe demann bann dizenn milie dimoun evakie. Sinon, ziska prezan, nef dimoun inn perdi lavi lakoz sa bann inondasion la. Nou get meteo, aster la, lesiel pou vinn gradielman niaze azordi aswar avek bann gro lapli. Sa bann lapli la pou parfwa modere ek for, ek pou osi ena loraz. Demin osi pou ena bann gro lapli, tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre Celsius lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre Celsius lor bann rezion lakot. Pou ena divan depi sidest anviron 20 kilomet par er, zot pou vinn pli for pandan lanwit, avek bann rafal ziska 75 kilomet par er. Sinon, divan pou al ver lenor demin apremidi, lamer pou azite, andeor brizan, gradielman li pou vinn pli for avek bann gro vag ziska 2 met 50. Soley pou leve demin 6 er 8 ek li pou al dormi 18 er 35. Nou zournal fini isi, linformasion pe revini 7 er edmi lor MBCN avek Valérie Kali. Madam, misie, mersi pou latansion. Bonn sware.